Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҿар ргәы зырхыҭхыҭуа амш, агәырӷьаратә ныҳәа мҩаԥган зҵара бзиаӡаны ихзыркәшаз аушьҭымҭацәа рзы. Ҳазну ашықәс азы иӡбахоит агәам аус адулара азҵаара, уи иазку анаплакқәа рыргылара азгәаҭоуп Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аушьҭымҭацәа злахәыз агәырӷьаратә еилатәара. Сынтәа ҳреспубликаҿы абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгеит 1828-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит 38-ҩык, хьтәы медалла иалгеит 10-ҩык, аӡәы араӡынала. Агәырӷьаратә еилатәара ихы алаирхәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашкол ԥсҭазаара иацу агәыбылра, алахҿыхра, акыр шықәсқәа царгьы, иԥхаӡа угәаҵаҿы иаанхоит, угәалашәарақәа ирыцуп. Иахьа аушьҭымҭацәа рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихьеит рԥышәарақәа, раԥхьа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа, ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭақәа. Аушьҭымҭацәа ирҳәон ишырцәыуадаҩу рышколқәа ааныжьра. 11 шықәса шьҭахьҟа ицахьеит, аха санаҭгьы аласхьеит. Иаша азыҳәан, еиҭах сҭахуп ашкол ԥсҭазаара збарц. Иаша азыҳәан, абыржәоуп ҳахьалгаз, абыржә ҳекзаменқәа зегьы нҵәеит, аха агәхьаагара салгахьеит. Ҳаԥхьаҟа занааҭ алхны сҭалап, иаабап иаауа, даҽа хәышықәса аҵара ҳҵоит. Арҵаҩцәа рзгьы ари амш даҽакы иалаҩашьомызт, избанзар урҭ акыр шықәсқәа раахыс аџьабаа здырбалаз рааӡамҭацәа рхатәы мҩа иқәлоит. Хәба ҳәа аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәахааит. Ҳара Кәтолтәи абжьаратә школ аҿы ҩыџьа аушьҭымҭацәа медалла иалгеит, ҳрызгәдууп, ҳрылаҽхәоит. Убыс Аԥсны зегьы рылаҽхәартәгьы ҟалааит, егьырҭ ахәыҷқәа зегьы иалгогьы. Иреиӷьу аушьҭымҭацәа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьара иазкыз ахәылԥаз хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Анаҩс ииасит аҳәынҭқарратә филармониахь, уаҟа еиҿкаан агәырӷьаратә еилатәара. Сынтәа рҵара хдыркәшеит 1828-ҩык аушьҭымҭацәа, урҭ рахьтә 10-ҩык ахьтәы медалла иалгеит, аӡәы араӡынала. Агәырӷьаратә еилатәара ихы алаирхәеит аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит аҳәынҭқарраҿы иара аҿы еиҵагылоу аҿар иалкаау аҭыԥ шааныркыло. Шәара шәаԥхьа ишьҭоуп имариам амҩа, агәра ҳгоит уи еихьӡарала шәшанысуа ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада иқәгылараҿ. Иахьа Аԥсны иалҵыз аҿар, ҳашколқәа рҿы адырра бзиа зырҳаз аӡәырҩ ҳтәыла ахьӡ ҭыргоит анаукаҿы, аҟазараҿы, аспорт аҿы, акультураҿы, аекономикаҿы, агәабзиарахьчараҿы уҳәа акырџьара. Агәрагара сымоуп, шәаԥхьаҟа иалышәхуа азанааҭқәа рҿы, иалышәхуа амҩаҿы ақәҿиара дуқәа, аихьӡарақәа шаашәырԥшуа. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аманшәалара, аиааира ҿыцқәа. Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр аушьҭымҭацәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, есышықәса аҵараҿы зҽалызкаауа аҿар рхыԥхьаӡара еиҳахар шиҭаху, уи азы агәазыҳәара аадырԥшлар шакәу. Зхы иақәиҭу ҳҳәынҭқарра иаҭахуп амҩа ҿыцқәа азаазыртуа, хшыҩлеи дырралеи иӷәӷәаны иеибыҭоу аҿар. Убри азоуп шәара ишәыду аҭакԥхықәрагьы даара иҳаракны ҳзахәаԥшуа. Ҳара зегьы агәра ҳгоит, 11 шықәса ашкол аҟны ишәауз адыррақәа еихаҳауа, ԥхьаҟа шәышцало, аԥсҭазаараҿы ицәырҵуа аԥынгылақәа зегьы шәшыриааило. Уи иақәнаго алагарҭатә зыҟаҵара шәара ишәымоуп. 38-ҩык аушьҭымҭацәа иаадырԥшыз адыррақәа рзы аҵара аминистр ахьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, анаҩс ахьтәы медалла иалгаз аушьҭымҭацәа асценахь инарыԥхьеит. Ахьтәы медал иуҵнаҵо аҭакԥхықәра ҳаракуп, ҳарҵаҩцәа иҳадырбалаз аџьабаа иабзоурахеит иахьа иҳамоу ҳдыррақәа ҳәа азгәарҭон ирзыҟаҵаз азҿлымҳара ҭабуп ахҳәаауа аушьҭымҭацәа. Сара иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп 11 шықәса аҵара ҳзырҵоз Ҷлоутәи абжьаратә школ арҵаҩцәа зегьы. Дара иҳарҭаз адыррақәа ирыбзоуроуп иахьатәи сылҵшәақәа. Ирзеиӷьасшьоит раԥхьаҟа русураҿы аманшәаларақәа. Иара убас сара иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аҵара аминистрра, абри аҩыза аныҳәа ԥшӡа ахьаҳзеиҿыркааз азыҳәаны. Исымоу алшара схы иархәаны, исҭахуп сынтәатәи аушьҭымҭацәа ирзеиӷьасшьарц аманшәалара, агәабзиара, агәамч. Ҳәарада, аӡәырҩ рзы ари ахәылԥаз ирхамышҭуа мшны ргәалашәараҿы акраамҭа иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы ахәылбыҽха Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ирыцҵан алахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирызку анҵамҭа шәҳарбоит уаҵәтәи ҳдырраҭараҿы. Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа ашколқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 143-ҩык. Акультуратә хан аҿы аушьҭымҭацәа рнапаҟны идыркын уи зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба хаҭала ашкол аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит. Ашколтә ԥышәарақәа хыркәшаны, аушьҭымҭацәа ршьаҿа ихыргоит дара рзы иҿыцу, иаҳа аҭакԥхықәра зцу амҩахь. Шьоукы раԥхьа ишьҭоуп еиҭа аԥышәарақәа, еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рахь. Даҽа шьоукы ргәы ҭынчуп, дара студентцәоуп, класск аҿы аҵара еицызҵоз Абзагә Шьазинеи реиԥш. Сҭалахьеит Краснодар МФД высшая школа милиции захьӡу. Аҵара аҭира уиаҟарагьы имариаӡамызт, аха исылсыршеит. Сара сҭалахьеит Краснодартәи аинститут, амедицинатә институт. Аекзаменқәа аҭира даара ҳцәуадаҩын, аха иаҳҭиит. Гәылрыԥшь араион аҿы сынтәа ашколқәа ирылгеит 143-ҩык ахәыҷқәа. Дара зегьы рнапаҟны идыркын уи зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Зҵара бзианы ихзыркәшаз ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәагьы. Есышықәса хәыҷы-хәыҷла рхыԥхьаӡарагьы ацлара иаҿуп, ҵыԥх аасҭа сынтәа хәыҷык иаҳа ирацәахеит. Гәыӷра ҳамоуп есышықәса рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ирацәахо, аҿар иаҳагьы ирацәаны Аԥсны иаҵагылоу. Наӡаӡа бзиараз ҳәа ашкол аушьҭымҭацәа аҳәара рцәыцәгьоуп, дара еилыркаауеит аринахыс рхәыҷрагьы шьҭахьҟа ишаанрыжьуа, аха иҟоуп ҳаԥхьаҟа ззанааҭ ахәыҷқәа рааӡара иадызҳәалар зҭахугьы. Милена Акаба Уарчатәи ашкол аушьҭымҭа, арҵаҩы изанааҭ алылхит, ҳаԥхьаҟа лгәы иҭоуп дзылгаз ашкол аҿы ахәыҷқәа лхатәы бызшәа длырҵаларц. Ганкахьала сгәырӷьоит ашьаҿа ду ахьыҟасҵо аԥсҭазаарахь, аха сҩызцәа, сара сырҵаҩцәа зегьы сахьырԥырҵуа даараӡа сгәы снархьуеит. Сҭаларц сгәы иҭоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. 11 шықәса аҵара сҵон ашкол аҿы, уажәы сара сҭаларц сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет, ахәыҷҵа ааӡартә занааҭ ала. Сара иаҳәшьа дсымоуп, дысныҟәаӡом, даара дычмазаҩуп, убри аҟнытә сара ахәыҷқәа даараӡа ибзиа збоит. Ахәыҷтәы рзанааҭ снапы аласкырц сзыӡбеит убри аҟнытә. Сара ахәыҷқәа каамеҭ бзиа збоит. Араион аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, иара ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа изнылаз амҩаҿы. Ҳара ҳҳәынҭқарра иаҭахуп шәара шәеиԥш иҟоу амч ҿыц злоу ауаа, аҭҵаарадырратә аартрақәа зылшо, адырра ҵаулақәа аазырԥшуа. Агәрагьы згоит, 11 шықәса ашкол аҟны ишьҭышәхыз шәдыррақәа рыцҵара азыҳәаны шәхы шәшамеигӡо. Аусмҩаԥгатә официалтә хәҭа ашьҭахь аушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Альбина Жьиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Урыстәыла апрокуратура хадаҿы имҩаԥысуеит ацәгьоуцәа реиҭныԥсахлареи ашьауӷатә усқәа рыҭҵаараан азинтә ацхыраареи аусеицура хра злоу азҵаарақәа атемала аурыстә-аԥсуатә семинар. Амҩаԥгатә мҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи рпрокуратура хадақәа 2016-2018 шықәсқәа рзы русеицуразы иахысыз ашықәс декабр мзазы Алексеи Ламиеи Иури Чаикеи рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Мызқәак рыҩныҵҟа аусура иалагоит агәам аус адуларазы азауад. Раԥхьа иара аргылахоит Гагра. Ҳтәылаҿы аусураз агәаҳәара аазырԥшыз аинвестор ибзоурала аамҭа кьаҿк иалагӡан иалыршахоит агәам еилыхны аус адулара. Раԥхьа иргыланы анаплакқәа рыҟаҵара азгәаҭоуп, абри аганахьала иаҳа аҭагылазаашьа ахьуадаҩу Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа ҷыда. Гәдоуҭатәи араионтә гәамеизгарҭа иаҵанакуеит 8 гектарк адгьыл. Арахь агәам ааргоит араион зегьы аҟынтәи. Бжьаратәла агәам аҿыгҳара 7 метрак рҟынӡа ыҟоуп. Араҟа иҳәатәуп, ари аҭыԥ амшын ишаԥну, амш цәгьақәа раан ацәқәырԥақәа анду, агәам амшын иаланагалоит. Ари аҭыԥ аҿы агәам аизгара иалагеит асовет мчраан. Агәам еизгарҭа 50 шықәса иреиҳаны иахыҵуеит. Ҳәара аҭахума, ари аамҭа иалагӡан зегь тоннала агәам шеизаз. Араҟа иуԥылоит зыхгәы ҭаху агәам. Аргыларатә црыҵқәа реиԥш иҟоуп абзазаратәгьы, иара убасгьы агәам еизгарҭақәа рахь Арахь инаргоит ахәышәтәырҭақәа рҟынтәи ацрыҵқәагьы. Насгьы араҟа ҷыдала иалху аҭыԥ аҿы икарҭәоит машьынала иаарго аӡыҟьашьқәа. Амшын аԥшаҳәаҿы ишьҭоу агәама еизгарҭаҿы адгьыл аҵаҟатәи аӡқәа рыҩаӡара ҳаракуп. Еилкаауп уи ҵыӡәӡәааны аӡыҟьашьқәа амшын ишалало. Нас алацәажәара аҭахума, амшын аекологиа ашәарҭара ишҭагылоу, уи инаҷыданы зегьы ирхадароу акәны иҟоуп ауааԥсыра ргәабзиарагьы. Свалка находится на берегу моря. Во время шторма, во время... И потом мы не знаем, как вот те люди, которые привозят, куда они сваливают, как сваливают. Были свидетелями того, что и прямо в море выбрасывался мусор. Мы, конечно, проводим мониторинг, мы проводим по санитарному состоянию, да, самой морской воды. И, конечно, начиная обычно с июля месяца, с конца июля и когда до конца августа, когда у нас море прогревается, мы, значит, выделяем всю возможную патогенную флору, которая является возбудителем всех инфекционных заболеваний. Аибашьра ҟалаанӡа ари аҭыԥ аҿы аус руан ахимиатә рбагақәа алызкаауаз алабораториеи ацрыҵ рыцқьарҭатә станциеи. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы урҭ еиҭашьақәыргылаӡам. Иазгәаҭатәуп арҭ ахыбрақәа рҿы имҩаԥыргоз аусурақәа ацхыраара ӷәӷәа шыҟарҵоз, аԥсабара ахьчареи ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло афакторқәа раанкылареи рҿы. Ус шакәызгьы, иара иалшаӡомызт азҵаара аҵыхәтәанынӡа аӡбара. Иахьакәымзаргьы уаҵәы агәама еизгарҭақәа ауаа реиланхарҭақәа ирылганы даҽа ҭыԥк ахь риагара, мамзаргьы агәама аус адулара алагара хымԥадатәны иқәгылон. Ари 50 шықәса еиларыжьыз ҳара ҽнак ҩымшла иқәҳгоит ҳәа иаҳцәыуадаҩуп аҳәара, аха иара абра зынӡа иаҭыԥӡам, абра иааҭарцәны даҽа ҭыԥк уажә ишыҟоу акәымкәа, иахьатәи аамҭа инақәыршәаны, еиҿкааны даҽа ҭыԥк азалхны иҟаҳҵарц абас ҳгәы иҭоуп. Агәамсам аус адызуло азауадқәа рпроект, аинвестициатә программа, мамзаргьы асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны излаго акы акәӡам. Иара дадыԥхьалан Урыстәылатәи абизнесуаҩ, аинвестор аҳәынҭқарра аиҳабыра рҟынтәи ақәшаҳаҭра иоухьеит аусурақәа рхацыркразы. Раԥхьа азауад ргылахоит Гагра, амза анҵәамҭаз амаругақәа ааргараны иҟоуп. Гагра абыржәы, абри агьамз, ииуль аҵыхәан анӡа, алиниа захьӡу иаауеит, убра аргылара иалагоит. Аргылара иалагоит, нас агьамз, август амзазы ииасуеит Гәдоуҭаҟа, аҭыԥ алырхуеит, нас ачертиожқәа ҟарҵоит, аспециалистцәа аауеит, иара азауад иҟазҵо дҟалоит, егьырҭ инженерцәа ицны. Ихманшәалоу аҭыԥ алырхуеит, дара ирҭаху, иара агәамсам ахьыҟоу атерриториоуп ирҭаху, даҽа ҿыцк рҭахым, убри аҟнытә уигьы иманшәалоуп ҳәа изырӡбеит араион ахадарагьы. Нас аҭыԥ аналырхлак, нас рызынтәыкгьы иаҭахқәоу азҵаарақәа анырӡбалак, арагьы аргылара иалагоит. Ари апроект аиқәыршәара иадыԥхьалан аекологцәагьы. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Бара абжьгара ҟаиҵеит адгьыл хыхь иқәу анаҩс ҵаҟа 3 метрак иреиҳаны ирымжырц. Избан акәзар, араҟа амшын ааигәоуп зынӡа, иҵаҵар ауеит адгьыл аҵаҟатәи аӡқәа. Аекологцәа ақәгәыӷуеит ас еиԥш азауадқәа ари азҵаара аӡбара рылшап ҳәа, насгьы амҩа аҿықәан, амшын аԥшаҳәаҿы агәам еизгарҭа иаҭыԥӡам, уи атәы иҳәахьеит ааигәа ари аҭыԥ иаҭааз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Азауадқәа аус здыруло ҳара ишьҭоу агәам мацара акәӡам, ари рызкуп егьырҭ агәам еизгарҭа дуқәагьы. Иахьа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп, уаанӡа еиԥш иааганы икажьуа ҳааҟәыҵны, абри агәамсам аус адулар аҭахуп. Ҵыԥх абра ҳахгылоу аҭыԥ аҿы аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба абра дыҟан, абри ибеит аҭагылазаашьа зеиԥшраз, дҵангьы иҳаиҭеит абри агәамсам аус инарҵауланы азнеира, азхәыцра абра зынӡа иқәгатәуп, иара иаҭыԥӡам ҳәа иазиԥхьаӡеит, убри инаркны нас ҳарҭгьы ҳаҿын, абри ишԥаҟаҵатәу, ишԥақәгатәу, апроектқәа рацәаӡаны иҟан, аха иахьа апроект ҳаззаангылаз абра, абри агәамсам макьана абра иааганы, аус адуланы, ауаҩԥс наҟ-наҟ ихы иаирхәаша алхны, нас Гагра убра азауад ргылахоит, убра иганы, нас рхы иадырхәаратәы, наҟ-наҟ рхы иадырхәаратәы иҟарҵоит. Агәам азҵаара иахьа адунеи зегьы аҿы иҵарны иқәгылоуп, Аԥсны мацара акәӡам уи иахьалацәажәо. Иҳәатәуп, ҳара ҳҿы агәам еизгарҭақәа рҿы адагьы, агәам амҩақәа рҿықәқәеи, абнақәеи, аӡиасқәеи рҿгьы шубо. Еиҳаракгьы аԥхын аамҭазы аԥсабараҿ рыԥсы аныршьалак анаҩс, ауаа ирцәынхаз агәам уаҟа ишышьҭоу ицоит. Аԥсабара аиҷаҳара зегь раԥхьа иргыланы ҳара ҳгәабзиара ауп изныруа. Уи дарбанзаалакгьы дазхәыцыр ихәҭоуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҩы цәыргахоит Иалта имҩаԥысраны иҟоу аҩыҟаҵаразы жәларбжьаратәи аконкурс аҿы. Аилахәыра Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи алахәхоит аҩқәеи арыжәтә џьбарақәеи 36-тәи рконкурс Иалта ахьтәы Грифон 2016. Аилахәыра ари аконкурс аҽаланархәуеит акыр шықәса раахыс, насгьы Крым аҩыҟаҵаҩцәа реидгыла ҳаҭыр зқәу лахәылацәоуп. Ааигәаӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы иҭыҵит 35 шықәса Беигәаа Омар иаанда захьӡу агәалашәарақәеи агәаанагарақәеи рышәҟәы. Уи авторс дамоуп Ҭырқәтәыла инхо, аха шьҭрала иаԥснытәу, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Маҳинур Ԥаԥԥҳа. Сынтәа аҵарауаҩ ду Омар Беигәа диижьҭеи 115 шықәса аҵра аламҭалаз ари ашәҟәы аҭыҵра даара акраанагоит ҳаԥсуа доуҳатә культуразы. Еиҳараӡакгьы ари ашәҟәы аҭыҵра аџьабаа аадырбалеит Аԥсуа ҭҵааратә институт адиалектологиатә лабораториа аиҳабы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Емма Кьылԥҳаи аҵарауаҩ қәыԥш Нурбеи Ламеи. Ашәҟәы аҭыжьразы ахәаԥса ашәеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, еиқәиршәеит ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа. Июнь 30 инаркны ииуль 3-нӡа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә атеатр асцена маҷ аҟны иқәгылоит Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аԥсуа студиа астудентцәа. Июнь 30, ииуль 2 асааҭ 18 рзы иҟалоит акласс-концерт. Ииуль 1, 3 асааҭ 19 рзы ацыԥҵәахақәа рынагӡара ахәылԥаз. Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аҿы Аԥснытәи аҵара рҵоит ааҩык астудентцәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Лыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳаирқә ӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ҽынла 33 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 3-5 метр, аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 24 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 18, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 23, ҽынла 31 градус. Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 25, ҽынла 31 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 25, ҽынла 31 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 24, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 25, ҽынла 32 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 24, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 25, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 24, ҽынла 32 градус рҟынӡа. Аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.